Haut ware Schüler vum Muelchkanal eng Theatersprouf vum Service Jeunesse filmen an hunn e puer Froe gestallt. Wini hutt Där mam Theater ugefaangen? Ma ech hu lescht Joer ugefaangen, et ass elo mäi zweet Joer. Ech hunn dës Joer ugefaange mam Theater. Firwat mëss de dëst Theaterstéck mat? Ma am Fong ass et esou, ech hunn d'Trupp kennegeléiert wou ech am Lycée war, dat ass schonn e puer Joer hier, an ech sot mer all Kéiers, oh ech wëll matmaachen. An lescht Joer sot ech mer, ok, dëst Joer probéiers de an du gees dohinner an et ass mega flott. Am Fong, d'Frëndinne vu mär hu mär gesot, jo komm mat, an Theater huet mer ëmmer eppes gesot an dowéinst sot ech mer, ma da komm ech gi mol probéieren an et gefält mer mega. Ech man mat wéinst meng Schwëster déi schonn säit 10 Joer matmécht an ech kommen all Joer kucken An ech sot mär, jo, firwat net? Wat bedeit Theater fir dech? Also fir mech, also ech kommen all Woch heihinner an dat säit elo zwee Joer bal an et mécht mir einfach Spaass. Et ass ee Moment wou ech mech kann entspanen, wou ech mat meng Kollege sinn, well déi meescht Leit wou hei sinn, sinn och meng Frëndinnen am Privaten an et ass einfach, et ass einfach mega cool. Also verschidde Charakteren ze spillen, du bass ëmmer eng aner Persoun, du bass net méi du selwer an dat ass mega cool. Bréngt der villes am Liewe fannen ech. Ma am Fong, dat ass ee Moment fir mech, wou ech kann einfach alles erausloosse vum ganzen Dag, de ganze Stress an voilà, ech kann einfach mech selwer sinn, ouni onbedéngt jugéiert ze ginn an voilà, einfach witzeg. Traureg, voilà, mir maache jo verschidden Emotiounen, dat heescht, jo, dat passt. A wat bedeit Theater fir dech? Theater ass fir mech, also ech fannen dat ganz cool hei ze kommen an hei kann ech och eppes man wat mech freet. Mär hunn och mat de Responsabele geschwat, wou dat organiséieren, a gefrot, wéi et zu där Idee komm ass, en Theaterstéck mat Jugendlechen ze maachen. De Projet Patt gëtt et elo schonn säit méi wéi 10 Joer. Eemol d'Joer maache mer en Theaterstéck. Dat heescht, Jugendlecher kommen, se schreiwe sech bei eis an, se maachen gratis gratis Theatercoursen an am Juli hu mer ëmmer en Theaterstéck, wou déi Jonk all zesummen opbauen. Wéi oft gëtt geprouft, virun datt d'Stéck opgefouert gëtt? Mär üben säit Oktober ëmmer. Dat heescht vun Oktober un bis am Juli gesi mer eis eemol bis zweemol d'Woch an esouguer während de Schoulvakanzen all Dag wa méiglech, fir also wat den Datum méi no ass vum Theaterstéck, wat mer eis méi oft gesinn. De quoi parle la pièce de théâtre? En fait, le, le spectacle, il parle un peu de l'immigration, des gens qui quittent leur pays pour, de, pour une raison ou d'autre. Et du coup, on essaie de découvrir et de, de, surtout de montrer aux gens qu'un immigrant, c'est pas forcément quelqu'un qui a envie de quitter son pays, mais plutôt des forces majeures ou des, des choses qui font que cette personne quitte et que ça peut apporter beaucoup de positif à l'autre pays en fait. Il y a aussi une surprise qu'on ne peut pas parler vraiment dans le détail du spectacle parce que les gens vont découvrir que ouais, c'est l'immigration mais il y a un autre thème qui est très très important que les gens vont découvrir le jour de, de spectacle. Pourquoi vous faites cette pièce? Bah, principalement, le motif qui fait que nous existons, ça fait des années. C'est Saïf qui a proposé euh, cette, euh, ce projet au service jeunesse, qui a commencé d'abord par Hélène Munch, qui est maintenant la chargée euh, du service jeunesse. Chef. Chef, chef, pardon. Et en fait, c'est vraiment pour investir tous les jeunes dans tout ce qui est euh, culturel et euh, faire appel euh, aussi à ce qu'on peut ramener en tant que, que Saïf, il a déjà des années aussi derrière lui d'expérience. Et c'est une approche euh, aux arts. C'est donner aussi la chance aux jeunes de, de, de découvrir la scène, de découvrir le théâtre et de s'exprimer surtout pour que les jeunes puissent trouver un, changer un peu l'idée qu'on a sur le théâtre et l'art en général, c'est que on peut prendre plaisir, on peut passer des bons moments et on peut surtout s'exprimer. Et quand et où pouvons-nous voir la pièce de théâtre? Bah, cette année, ça sera le 12 juillet et le 13 juillet à 20h au Théâtre d'Esch. Mär si frou filme gaangen ze sinn an freeën eis d'Stéck fäerdeg op der Bühn ze gesinn.